Lapolitik, li pa enn size ki nou ansegn dan lekol, li pa kouma lamatematik, lesians. Alor, sa platform la inn ed nou pou exprim nou, donn nou bann lopinion politik ek apre ki mo'nn partisip ladan, mo'nn realize ki lapolitik kouma nou trouve a latele, li pa vreman seki nou... Pa lamem soz. Wi, se pa lamem soz. Wi, mo kontan lapolitik, mo fer, be, mo fer economics. Be kan mo fer economics, mo bizin kone ki deroule dan pei, ki bann inisiativ gouvernman pe pran. Alor, sa inn interes mwa partisip ladan. E ou'nn prepar ou kouma enn tipe pou... Mo'nn prepar mwa an cherchant les choses sur l'internet, consultant National Assembly, ce site. Wi. E kan ou vinn isi, eski sa fer enn diferans pou seki ou ti ena dan latet? Wi. Sa inn sanz mo personalite mem inn sanze. Konpletman. Ale, kifer? Mo'nn vinn enn tipe pli confident parski pou parle dan Lasanble, se pa enn... Bizin solid. Wi, bizin solid. Ok. Kouma ou'nn prepar ou zisteman pou sa, kot ou'nn gagn, kouma dir sa, kouraz, sa? Kote lopozision, nou ti ena vreman enn great team spirit. Mo team inn ed mwa boukou. Nou fer resers ansam, nou prepare ansam.